Орто Халыма оройуонун Хатыҥнаах бөһүөлэгин Чэчир уһуйаана 29 иитиллээччилээх. Сирлиин сата хамсаан детсад сыл аайы хамсыыр. Онуоха олохтоохтор саҥа эбийиэги туруорсаллар. 1961 сыллаахтан Хатыҥнаах нэһилиэгэр Чэчир детсад үлэлиир. Ол кэмтэн ыла бу тэрилтэттэн үгүс оҕо үүнэн, сайдан таҕыста. Онтон күн бүгүн уһуйааҥҥа 29 кырачаан иитиллэр. Пусть удачи, неудачи, влюбленный вверх вниз, только так, а не иначе, только так, а не иначе, да здравствует сюрприз. Биһиги сакка оонньуубут, пластилиннанабыт, истэнэбит, ыллыыбыт, үҥкүүлүүбүт, хоһоон этэбит. Чэчир тосхол итиэннэ от рождения до школы программаларынан үлэлиир. Манна оҕолор араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтэр, ырыаҕын күүгэ да уһуйуллаллар. Детсад дьиэтэ аварийнай туруктаах турар, онуоха олохтоохтор саҥа биегы туруорсаллар да буоллар, инникитин манна Хатыҥнаахха школа саат тутуутун боппуруоһа турар. Детсадпыт турар сирэ куһаҕан. Конечно, дьиэтэ үчүгэй үчүгэй, саҥатык саҥатык тутуу. Ол тутар турар сирэ олох ити тыаһыгар турбут турар буолан сирэ хамсаан олох сыл аайы ити ремонугар харчы көрүллүбэт, хамсыы турар. Ол иһин биһиги саҥа детсад тутуохпун баҕарабыт. Ону буоллаҕына оскуолабыт даҕаны наһаннык саҥа тоһуох, эмиэ тымныы, эргэ оҕус ол иһин уопсайынан саҥа оскуола саат туттубут диэн баҕанаалаахпыт. Ити курдук үтүө дьыала иитинэн барыахтаах школа саат тутуута күн бүгүн үөрэтиллэ сылдьар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.